Ég heiti Gunnar Hersveinn og er rithöfundur og heimspekingur og hef verið að skrifa bækur um gildin í lífinu. Þetta er svona siðfræðibækur fyrir almenning. Það er komin í bók sem heitir Heillaspor, gildin okkar. Við Helga Björg Kjerulf og Hera Guðmundsdóttir tókumst á við það vandasama verkefni að gera bók sem væri bæði læsileg fyrir börn og fullorðna og að hönnun hennar gæti höfða til beggja hópa. Hún heitir sem sagt Heillaspor gildin okkar og forlagið gaf hann út 2020. Heillaspor fjallar um gildin sem leggja grunna farsælu lífi fyrir ungt fólk og fjölskyldu þeirra. Gleði, þakklæti, vinátta, hugrekki, samlíðun, fyrirgefning, virðing og náttúru ást koma við sögu. Fallega myndir og hugarljós hjálpa lesendanum til að finna svörin til að stíga heillaspor í lífinu. Hugarljós eru stutta núvitundaræfingar til að lifa sig betur inn í hugtekin. Auðvitað eru mörg markmið á baki bókina, en eitt af þeim er að hún skapi samræður og samtal milli kynslóða lífsgildin. Hún er skrifuð handa börnum og til allra sem elska börn og öll börn í heiminum og alla sem vilja leggja þeim lið. Ég vona svo sannarlega að með þessari bók inni á heimilum fari börn og foreldrar að tala saman um þessi gildi. Til dæmis ef eitthvað kemur upp á hjá krökkunum í tengslu við vináttu, þá er þetta að lesa vináttukaflan í bókinni og ræða hvað vinátta er og hvernig vinur við erum. Við samræðina kemur oft í ljós að foreldrar halda að börnin skilji öll þessi hugtök, en kannski eru börnin með nýtt sjónarhorn. Þetta getur því verið gagnkvæmt, börnin geta kennt fullorðnum, eitthvað hugtökin og foreldrar geta leiðbeint með gildin ef börnin skilja þau á einhvern skringilegan hátt. Það þarf að æfa sig í að vera manneskja, kanna hvort manni líður betur eftir að hafa til dæmis hjálpað einhverjum. Þannig æfir maður sig í hjálpsemi og styrkir hana. Oft gera börn og úlingar sér ekki grein fyrir því að viðhorf þeirra geta haft áhrif á hvernig þeim líður. Við þurfum að ræða það við börnin okkar að enginn verður hamingjusamur sem hugsar einungis sem sjálfan sig. Leyndardómurinn liggur í góðvildinni og að gera öðrum gott. Maður verður ekki fullgildur fyrir maður stígur fram og gerir eitthvað fyrir aðra. Góðvildin er eitt æðsta gildið og hún er nátengt farsælu lífi. Ég ætla að lesa þessu bókinni, Heillaspor, gildin okkar. Hún fjallar sett mörg gildi meðal annars vináttu. Vinátta er opinn faðmur. Vinir og vinkonur eru ekki aðeins félagar, heldur kærir félagar. Fátt er betra en góður vinur og vinkona. Pól segir gjarnan einhversi besti vinur eða besta vinkona þess, það þýðir að vera trúnaðarvinur, að hægt sér að trúa einhverjum fyrir andlegu lífi sínu og treysta á að það spyrjist ekki út. Vinum líður vel saman, sambandi milli þeirra vekur ekki kvíða eða óöryggi. Vini geta hugsað og talað hvað sem er, þeir geta opnað hjarta sitt og eru ófeimnir að segja frá, efa sínum ótta veikleikum og draumum. Þeim finnst gefandi að vera saman. Jafnvel að þegja saman getur verið gott. Það er líka fjallega góðvild. Einn góðan veðurdag fyrir langa löngu birtist góðvildin og breytti hjartalagi fólks. Hún birtist sem löngun til að hjálpa ókunnugum. Engum bar skylda til að hjálpa og enginn bjóst við því að einn hópur fólks fyndi til með öðrum sem átti bátt. Þau settu sig í spor þeirra, ímynduðu sér hvernig þeim liði og spurði sig, hvað get ég gert til að þeim líði betur? Þau ákvaðu að rétta hjálparhönd. Þessi hugsun og löngun og síðast en ekki síst hjálp sem ég breytti öllu til betri vegar. Allir sem vilja kynnast góðvild, finna hann í brjóstinu, rækta hana og æfa með öðrum og launin eru auðnu spor. Góðvild hefur svo góð áhrif að sumir efast að hún sé raunveruleg. Hún gengur undir mörgum nöfnum og er nefnd í ýmiss konar spekibókum og trúarritum í hérna aldirnar. Það virðist þó ekki nægja því of fáir treysta á safaríkan kraft hennar. Góðvild hefur oft verið útilokuð og flokkuð með draumórum. Það hefur verið hlegið að henni og jafnvel óhægt að segja að hún hafi átt undir högg að sækja og orðið fyrir aðkasti.
Fyrr á öldum var því jafnvel haldið fram að góðvild væri aðeins fyrir konur en ekki karla, stelpur en ekki stráka. Mannkyni hefur því efast og hunsað eitt sinn allra besta kost, það sem gerir fólk gott. Í bókinni er einnig fjallað náttúruást og mikið lagt upp úr ást barnsins og ást til náttúrunnar. Allt tengist saman í einni jörð, undir einum himni, á einni tímarás, í einu lífi. Öll náttúra á hnettinum þarf að kærleika og virðinga halda til að lifa og dafna. Við getum elskað hvert annað og við getum elskað dýrin og aðrir geta elskað okkur á móti eða að minnsta kosti sýnt okkur væntum þykju. En getum við elskað náttúruna? Svarið er í bókinni. Siðfræði bókarinnar snýst að gera gott fólk úr börnum með dygðum sem það tekur þátt í að velja sjálft. Sálfræði bókarinnar er að hægt sé að sigrast á vanlíðan og breyta slemri hegðun með því að efla styrkleika sína og læra að þykja vænt sjálfan sig. Af bókinni, Heillaspor, spratt annað verkefni sem heitir Stafrófskver. Þar hver stafur í íslenska stafrófinu fekk lífsgildi og ég prentaði, þetta er búið að prenta þetta út og hægt að fá þetta með bókin ef maður hefur samband. Íslenska stafrófið telur 32 stafi auk alþjóðlegra og stafrófskver heillaspora er líka gjöf til allra barna og þeirra sem unna börnum og vilja rækta heilbrigt samband sig við sig, dýrin og umhverfið. Markmiðið er að tjá fallegan anda lífsgildana. Orka stafana fer ekki það að einbytta sér að illsku heldur góðvild, ekki að beina sjónum að spillingu heldur réttlæti, ekki að ofbeldi heldur að láta reyna á mildina. Augu lesenda í bókinni og stafrófskverinu er beint að stöðu sinni í heiminum og ekki síst gagnvart náttúrunni með vonum að vekja með lesendum lotningu.